Будучыя эканамісты, урачы і праграмісты. Каля 450 хлопчыкаў і дзяўчынак навучаюцца ў ліцэі нумар 1 імя Пушкіна. Пераможцы міжнародных рэспубліканскіх алімпіяд, конкурсаў і спаборніцтваў. Для гэтых ребят пакараць інтэлектуальныя вышыні па сілах. Каждый класс обучается по своей индивидуальной программе учебной. Проект дает возможность ребенку разгрузить непрофильную направленность изучения предметов в 11 классе, а сконцентрировать свои усилия на своем профиле. Навучанне ў ліцэі па сямі накірунках і 14 профільным прадметам. І гэты вопыт ужо не першы год даказвае сваю эфектыўнасць. Амаль 100% выпускнікоў працягваюць сваё навучанне, 96% з іх у ВНУ. Сустракалі ў гэты дзень і гасцей, сярод іх кіраўніцтва горада, а таксама Анатоль Дашко, дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь шостага склікання. Будут решаться вот эти вопросы, более такой вот профориентации, чтобы нам более целенаправленно готовить необходимое количество специалистов. У нас на следующий год по стране должно будет введено в строй 17 дошкольных учреждений. Вот, два из них будут вводиться в городе Бресте. Планируется также в рамках этих программ развивать шаговую доступность учреждений дошкольного образования. Со стороны органов власти, конечно же, в преддверии празднования тысячелетия нашего города будем строить новые школы, детские дошкольные учреждения, создавать социальную инфраструктуру современную. Прагучаў звонок на першы ў гэтым навучальным годзе урок міру. Адзінаццацікласнікі Мікалай Якуш і Антаніна Крашко – удзельнікі гарадскіх і абласных прадметных алімпіяд. Як задзел на прафесійную будучыню, паглыбленае вывучэнне грамадазнаўскага профіля. І гэта не выпадкова. Маладыя людзі мараць звязаць сваё жыццё з палітыкай альбо міжнародным правам. Одним из самых главных факторов обучения является заинтересованность, а лицей это предоставляет. Очень важно, что это последний год. Я считаю, что здесь нужно выложиться на полную, чтобы в конце концов поступить в высшее учебное заведение и продолжать учебу. Я буду полностью раскрываться в сферах, которые мне интересны, то есть это будет обществоведение, русский язык, английский. Я буду стараться проявить себя благодаря лицею, который может мне это предоставить. Сустракалі сёння хлопчыкаў і дзяўчынак у школе нумар 28. Тут навучаецца больш за 1000 дзяцей. Як практыкаарыентаванасць, навучанне ў кадэцкіх і праліцэйскіх класах. У скарбонцы навучэнцаў перамогі на рэспубліканскіх алімпіядах. Больш за 100 хлопчыкаў і дзяўчынак пераступілі сёння парог школы упершыню. А старшакласнікаў слова пажадання пачаткоўцам. Дорогие ребята, в стране знаний вас научат множеству премудростей, решать задачи, правильно писать, научат не бояться трудностей и книги длинные читать. Ужо хутка шкаляры змогуць апрабаваць і абноўленую спартыўную залу. Тут замянілі палы і вокны, абсталявалі душавыя кабіны. Вырашылася і пытанне захоўвання тэмпературнага рэжыму. Агульная сума праекту склала каля 55 тысяч рублёў. Сделано полностью оконные заполнения, полностью поменян пол. Своими силами уже красили стены, потолки в порядок приводили, где-то, естественно, остальные работы, то есть тоже укладка плитки в тех же гардеробах, это уже собственные силы. В принципе, Новый год встретили хорошо. Усяго в области хлопчыкаў і дзяўчынак сёння сустрэлі больш за 970 школ і дашкольных навучальных устаноў. Евгения Мороз, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».